Вӗсем ыттисене чун ыйтнипе пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Ровесник культура ҫуртӗнче кӗмӗл волонтерсене пӗрлештерекен центр уҫӑлчӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Оксана Верликова паллашрӗ. Кӗмӗл волонтерсен юхӑмӗ пирӗн республикӑра ҫичӗ ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Вӑл Чӑваш Енри хулапа муниципалитетсенчи пуян чунлӑ, ырӑ чӗреллӗ ҫынсене пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Ровесник культура ҫуртӗнчи центр та малашне Мускав районӗнче пурӑнакан хастар, мал ӗмӗтлӗ, аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пӗтӗҫтерекен лаптӑк пулӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсен пушӑ вӑхӑт нумайланать. Ҫавна май вӗсем ӑна усӑллӑ ирттерме, ыттисене ырӑ ӗҫсем туса пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек центрсем хулара, районсенче уҫӑлни, муниципалитетсенче уҫӑлни питӗ кирлӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫав кӗмӗл волонтерсем, ну мӗнле каламалла, ваттисем ҫакӑн пек пуҫтарӑнса ларса вӗсем ҫыхаҫҫӗ, тӗрлеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫынна усӑ туни питӗ лайӑх. Ак манӑн алӑра пӗчӗк шапкапа пӗчӗк нуски. Эпир вырӑсла каласан торопышком с любовью, тен, вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчене килнӗ ачасене вӗсем пуҫӗсем питӗ шӑнаҫҫӗ, вӗсем питӗ шӑнаҫҫӗ. Кашни ҫулах эпир ҫыхса паратпӑр хулари, мӗнле каламалла ӗнтӗ, перинатальный центрсене. Унсӑр пуҫне эпир питӗ нумай алсиш нускисем ҫыхатпӑр салтаксем валли. Канатпӑр та, юрлатпӑр та, ташлатпӑр та. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек центрсем ваттисем валли, кӗмӗл волонтерсем валли уҫӑлнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Волонтерсем хӑйсен вӑхӑтне, вӑйне шеллемеҫҫӗ, ыттисене вӗсем яланах пулӑшма хатӗр. Пӗрисем пултарулӑх енне туртӑнаҫҫӗ, теприсем ал ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Пурин те чун киленӗҫӗ пур. Районта пирӗн пурӗ пӗрле 20 тӗрлӗ организаци, ӑҫта ветерансен коллективӗсем пур. Унта 8000 ытла пенсионерсем тата ветерансем тӑраҫҫӗ. Вӗсем эпир ирттерекен районти мероприятисене питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ, пӗтӗм каланӑ ӗҫе туса пыраҫҫӗ, пӗрне-пӗри пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пирӗн пек аслӑ ҫынсем паян пуҫтарӑнаҫҫӗ кунта. Кам пулӑшас тет, ҫынсене пулӑшас тет. Ҫавӑнпа та мана питӗ хавас кунта паян. Кӗмӗл волонтерсене эп хам та унта халь кӗтӗм. Эпӗ те ӗнтӗ ҫавӑн пекех пулӑшас теп, ҫынсене пулӑшас теп. Кӑмӑл тӑвакансем питӗ нумай килчӗҫ куртӑм та. Эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ эпир пӗрле, ҫавӑн пек пуҫтарӑнса пӗрле ӗҫлеме тытӑнатпӑр тесе шутлатӑп. Кӗмӗл волонтерсем ҫамрӑксене те хӑйсен опычӗпе паллаштараҫҫӗ, вӗсене чылай ыйтура пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра иртекен культура, экологи, спорт мероприятисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.